Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. TV. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tugikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda, Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa bilog na Pilipinas, 15 or make it 14 minutes makalipas mo ang alas 10 ng pagkamanay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, girls, happy Monday, happy alright, balik po kita sa satuyang programa. Ay, balik po kita sa satuyang
Pag iba-iba mga tugang, ngayon po tabi na pagkaldaw ng Friday. Yung, ini po ang programang on the spot mga tugang, pang-Lunes po na presentasyon. Pang-Lunes po tabi mga tugang na edisyon. Siyempre sa pangalan po kan Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po yan, kasama yung station manager Maestro SML Adtuon. Siyempre sa pangalan mo po tabi kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Siyempre sa pangalan po tabi din mga boss na padagos po nagtabay, padagos po nagaba, padagos po nagpapahiling ng pagsuporta sa pagtitiwala. Maraming thank you po tabi sa Indog Boss. Siyempre mga tugang, petsa 9 na po kita sa bulan ng Setyembre 2024. Uy, makaskaso na din. Makaskaso mga tugang. Ano pa? Munang mukaan. Munang mukaan mga tugang. Oktubre na. Sunod kaan mga tugang. Munang mukaan. Nobyembre na. Pero ano sa ng bulan na natatada mga tugang sa taon 2024. Natatada na siya ng humigit kumulang 4, tama ba? Apat na aldaw na siya, 4 na bulan na siya ng mga tugang. Bago po kita magpaaram na naman po mga tugang sa 2024. Okay lang mga tugang, happy month po tabi namin sa boss. Siyempre, good morning po sa mga palantabay po dyan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Siyempre sa mga nakantabay po tabi sa tuya sa luwas kang nasyon, sa tuyang mga kababayan ng mga FW. Hain man po kamong partikan kinabahan. Hain man po kamong yun, ano man po ang sentong pinagigilo. No good. Yaon po kita gabos sa marahay na kamulugtakan. Ano? Halayo po tabi sa kahilangan. Halawi po or halayo po mga tugang sa mga kadimalasa. Sa mga dimalas ngayang tawo. Well, siyempre, ay sa batunta po mga tugang panibagong aldaw o panibagong simana po mga tugang ning pano po tabi ning kaugmahan, pano po tabi ning paglaom. Pero happy watching po dyan sa mga palantabay niya dyan sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Siyempre mga tugang sa tuyong mga pagtaraid na mga probinsya, arog po dyan mga tugang sa probinsya kang Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, and sa gabos po na naabot yan sa tuyang broadcast. Ngayon po tabi na pagka-morning. Pero ngayon nailing taka na kasubagaw. Iyo, ang programa tabi at kasubagaw. Sa programang serbisyo sinuriparo po tabi daw. Ngon yan, digdi kita sa programa niya to. Iniso programa niya tong on the spot mga tugang. Mga kababayan, di na magsarawa sa mga parang tabay ko dyan. Sige. And also, happy birthday muna. Naman po sa gabos po na nagsisilibrar kasi ng mga birthday, kumpleanyo mo niya na pagkaldaw, September 9, 2024. Happy birthday. Mag-imbitar na po tabi kung iwa mo siya na. So, wala, okay lang yan. Lilipas din yan. Happy fiesta po sa may mga kapiestahan ngayon na pagkaldaw. Oy, sa mga taga-Banwaan Candaraga. Kumusta? Ano tabi? May kada pa lamang. Makisinanlag lamang kita dyan. Padingbik? Padingbik? Ano? Fight kita? Makisinanlag kita dyan sa Banwaan Candaraga. Hindi. Padingbik daw. Pasiring na wag kita dyan sa Banwaan Candaraga. Makisinanlag kita dyan. Once again, happy Monday morning. Happy fiesta in advance. Belated happy fiesta po sa liwat. Diyan po sa mga parantabay niya to diyan sa Banwaan po tabi kan talaga. Siyempre happy anniversary man po tabi sa may mga anniversary mo niya na pagkaldaw. Happy pagdiriwang sa may mga okasyon po nga ngunya na pagkamonay. Siring man mga tugang, di man po sa tuyo mga kababayan, na igwa po tabi ning mga gadang, igwa po tabi ning mga kamunduan. Siyempre ang programang ini and ang Bicol Net TV padagos po nagpapaabot lang sa muyang pakikidumamay, pagkikisumaro po tabi sa sendong mga kamunduan. Sa may mga gadan po tabi, condolence. Siring man, duman sa tuyo mga kababayan, yaon po sa banig ng kamatayan, yaon po sa Manlain Hospital, oy magparahay! Bangon! Sabi talaga ng mga tugang, ano man po mga tugang na mga bagay ng mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot.
pirmi siya na po tabi isipon. Igwa po tabi yan yung hangganan. Igwa po tabi yan yung katapusan. Kaya pirmi siya na po kitang fight sana. Fight sana po kita ha. 0963-711-4989 para po duman sa mga gusto magpaabot ng sindang mga komentaryo. Agrangay, sumbong, kritisismo, paghanga, at siniba pa. Ipadaro sa na po sa numero yan 0963-711-4989 para po sa sindong mga concern na gusto pong ipaabot. So abo mag-comment dyan sa live broadcast dyan po sa live program ta. Igwa po kamong pwedeng padarahan na numero sa paagi po kan 0963-711-4989 and also sa nakaarap po ka sa kuyang personal na numero pwede po kamo duman nakaarap po ka sa kuyang personal number duman po pwede man po tabi kamong magpadara kan sa ito po tabing mensahe susaro kong numero baka iba man so alam mong numero dahil man ako duman nanyan daw makakontak nailing mo na. Hindi ba barabado nga kung di kitang pagkataning ko. Bueno mga tugang, sige, 21 minutos bago po tabi or makalihis po tabi and alas 10 din pagkamalay. O sa mga nakatutok po dyan sa page pa kang BicolNet TV baka kay page mag-comment po tabi ka mo and also good morning po tabi sa Indo Gabos. Sa mga nakantabay po sa On The Spot News TV page. Oy, maraming thank you man sabi ka mga nakantabay dyan. Kami ngayon dahil mo pigbabate pero may mga kami piglingawa. Good morning, pasensya na po din. Basta mahal ko po kayo lahat. Sige, comment na po kamo and pakishare na lang po tabi kan sa tuyang programa ngunyan po tabi na pagkamalay. Ano po ang sa tuyang mga pag-istorya pagsama-samaan ngunyan po tabi na pagkamalay. Si dating Bamban Mayor o Tarlac Mayor Alice Goho mga tuga na po mga tugang nag-abot na duman po sa Senado. Duman po mga tugang sa Pasay City. Kasi bago po tabi mga tugang na alas 8:56 ng pagkaaga. Para po mga tugang mag-atender kang hearing. Duman may isihan ini na so gari moment of truth. Magkakaigwa na po mga tugang ng hearing. Kaabang-abang mga tugang. Duman na, saro-saroon siya nga haputon, duman mga tugang, saro-saroon siya nga haputon, duman sa mga concern, regarding mga tugang, duman sa mga, and also, ang exciting part kini mga tugang, pinisir na, madiskubre mga tugang, konsisay po mga tugang, so sa iyang mga naging kasabwat, so mga naging kasabwat niya po mga tugang, permerong. So, pagtugdok mga tugang yung puguham and iba pa po mga tugang. Ikadua, maaraman na digdi mga tugang konsisay. Saro sa mga kaabang-abang konsisay po mga tugang sa mga nagtarabang sa iya. Tangani ng makaluwas. Makadilag po mga tugang. Magigirumduman tabaga mga tugang na ining si Alice Goho nakaluwas na ko tayo ni po kan sa tuyang nasyon o digdi po sa tuyang nasyon alagad po mga tugang na-arrest pa rin mga tugang duman sa Indonesia. Ayan ang mga inaasahan pinaglalauman mga tugang na matawanan po ng linaw kung ano baya sisay baya so mga posibleng katabang kasabwat mga tugang ni Alice Goho tangani po mga tugang na makaluwas po dito sa tuyang nasyon. And si iba pa siyempre na mga issue po mga tugang na tatakod. So iba pang mga issue mga tugang na sa iya po na kinahampang. Kansya po mga tugang nagtukaw bilang alkalde po mga tugang dyan po tabi sa Bamban Tarlac. Pero ang exciting kayo po mga tugang
Si Alice Goho pala mga tugang, wala inining boyfriend. Diyos ko na sana rin. Ano daw ang pig para, ano kayo na ano daw ang pig para, gibo kayo ni Mayor Alice Goho, kang mga panahon. Sundo pa lang sagod yan mga tugang. Single ine, sabi nga kan mga single. Single mga tugang, si Mayor Alice Goho, kailing mo naan, kaya nakakapanghinayang ko na, kuday panahon ta iyan, na-embelto mga tugang, sa mga illegal na aktibidad, digdi po sa satuyang nasyon, particularmente mga tugang, digdi po sa satuyang nasyon, may mga bagay siya, na kaipuhan po mga tugang na simbagon, hampanon. Kaya, bilang akusado mga tugang. Bilang akusado mga tugang duman sa mga ipinagkukonektar po tabi sa iyang pangalan. At least, ini po na kapag ini po mga tugang na pagpupuon mga tugang kang hearing, luhay-luhay na po na may isihan taman. Luhay-luhay naman po mga tugang na may isihan ka. Kumbaga sa rasay mga tugang, ito po tabi na nagprotektar, or ito po ng mga protektor niya, or ito po mga tugang na kasabwat niya. Tangani gibuhon po mga tugang ini po ng mga illegal na aktibidad hindi po sa satuyang nasyon. Nako. Nako. I'm sure mga tugang, so mga nagkakapira kayo na tig kukurorab naman. Kaya, tig kurorab naman. Kaya, digdita po na hiling, ang lohay-lohay tama na nasasabutan. Kung nata po mga tugang, gwardya duming manhay po tabi ini si Mayor Alice Goho. Yung baga, anytime mga tugang, pwede siyang tugion. Anytime mga tugang, pwede siya po tabi na gadanaw. Sa gabat po mga tugang kan mga kinahampang niya na kaso, siyempre, saro siyang dayuhan, dahil man gayud po tabi iyan makusog ng buot, na magibo po kaya, na wala po tabi ng kasabwat, digdi po tabi sa satuyang nasyon. Kaya, nakuha mo. Kaya, dahil man makusog kibuti yan po mga tugang na magibukan, magbasang-basang iyan po magibuling mga siring kaya, conscious na po tabi. Kaya, sabi ito na nga luhay-luhay na makatatawan po iniling linaw. Kumbaga sa rasay po mga tugang sa mga primero na nakasabot kayo ni po mga tugang na tangani po na magkalaog dyan po sa mga illegal na aktibidad na tangani po na binugon ang siring po kayo mga aktibidad digdi po sa satuyang nasyon. Kaabang-abang iyan. And sa paagi po kayo ni mga tugang na hearing na pagpupuon kang hearing na sa lado po ni Goho, hindi naman po maaraman ko anong klase po tabi kitang nasyon. Nakakapagrehinar po mga tugang ang mga siring po kanyang aktibidad. Nakakabuelo mga tugang ang mga siring po kanyang. Sana hiling tabaga so mga subuot na naging kasabwat po kayo si Sheila nito. So tigsasabi mga tugang ni Mayor Alice Goho ito. And then lately na find out na bako niya man pala talaga tugang si Alice Goho. Kaya dakol pa ang PDCL na madiscovery po kayo dakol pa po mga tugang ang PDCL na madiscovery po kayo sa pagpupuon po tabi kang hearing. Kumbaga nagpupuon na po, papasiring na po mga tugang luhay-luhay, papasiring na po tabi sa exciting part.
ang pinaka-exciting po kay ni mga tugang is ito po tabi na mangaranan so mga tao mga tuga na kasabwat kay ni. Kaya sinsay baya. So mga nasa likod mga tugang kay ni. Pero kung mahiling ka po mga tugang baga si Mayor Alice Go, talagang bakas sa iyang pandok mga tugang and baga relax siya din. Lalo na po mga tugang kang kaput na siya kang mga otoridad. Sabi man kang iba, paano ngaya namati ngayon na secured na siya. Namatian niya ngayon yaon na siya sa manakay na mga kamok. Kan oras na siya po mga tugang makabalik po dito sa tuyang nasyon. Kaya kan siya po tabi ma-arrestan duman po mga tugang sa Indonesia. Anyway, 31 minutes mga tugang makalihis ang alas 10 ng pagkamanay. Commercial muna kita, station break. Mabiltada kita mga tugang sa pagpapadagos po kan sa tuya pang mga pag-istorya, digdi po sa tuyang programa ngayon na pagkamanay. Diyan sana po kamo. Digdi sa naman ako. Madali sa na po ni. Hi na. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid
Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Alright, mga tugang, Philippine Standard Time, 36 minutes makatipas so naipit so es 34 minutes. 36 minutos mga tugang, makalihis po ang alas 10 ning pagkamaneng. Balik po kita sa satuyang programa. Balik man po kita sa satuyang pag-restorya, digdi po sa loob ka satuyang programa. And also, bago kita magpadagos sa tuyang tukar sa tuyang mga pag-istorya, good morning muna, kay Brother Tirso Valderrama. Nakantabay po all the way from, haing kang ngunyan pala nasa Bulacan ka or yaong ka sa Santo Domingo. Brother, sir, tabi. Salamat sa pagantabay ngunyan na pagka-morning. Salamat po sa suporta. And regards sa tuya ng mga katugangan sa lado po kan Alpha Caparo, diyan po sa Santo Domingo chapter council. Sa gabos po na council, sa gabos ng mga chapter. Happy watching, happy Monday po tabi ko sa Imbaga po. Yeah, diyan po sa Santo Domingo. And syempre sa Samuyang chapter, sa San Fernando chapter, good morning, sa Samuya man na pandiurag na Grand Skeptron, ang Coco Martin ng Santo Domingo, Brother Sir Bulit Banyel. Thank you so much. Salamat tabi idol. Santo Domingo tabi Brad. Thank you so much. Brother Tirso Valderrama. Mga rin ta mapasyar lamang ako dyan naman sa imo. Mag-restore naman lamang kita tabi. Brother? Sige. Kaya ba pang mga istorya, mga tugang, love you kita dyan sa siyudad po tabi kan Tabaco. And also, sa manlain-lain po mga tugang na mga banwaan. Diyan po mga tugang sa siyudad ng Tabaco. Congratulations ali. Medyo dakula ini mga tugang na nasa kuti mga tugang. Medyo dakula. Bakit talaga medyo talagang dakula ini mga tugang na kantidad. Talabi 100,000. Ning kantidad mga tugang yung sabaw nasa kuti po sa sarong ginibong drug bypass operation mga tugang. Kung saan nagresulta man mga tugang sa pagkaka-arestan kan suspechado. Anytime idol magdigdi ka lang tabi. Isa na tabi. Mapasyat kita diyan pag nagawi kita diyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Then, thank you so much sa mga paraan tabay natin din sa Banwaan kan Santo Domingo. And Bakakay area na nakatutok po ngunit na pagkamano. Sige. Arestado mga tugang sa ginibong drug bypass operation kan mga otoridad. Ang sarong lalaki mga tugang sa Puro 4, Barangay Bonbon, Siyudad ng Tabaco. Saan ba yung Bonbon? Sa sentro ba yan? Kundi kita nasa sala. Ang Bonbon, sentro. Sa may Tayhe. Arani ini sa eskwelahan. Arani ini sa Bicol University Tabaco Campus.
Sa Balyo baga ang Bonbon, di ba? Ang kataning kantay tapos Bacolod na. Tapos Bicol University na ano. Kaya daw. Kabisado ko pa man pala ng mga tugang ang siyudad ng Tabaco. Kabisado ko pa. Takang panahon mga tugang na may pigkorelisyonan kita dyan. Pirmi kita dyan sa palibot ng Bicol University. Nag-aabang, nagsusundo, naghahatod. Gabos baga tara mo pag nag-ilusyon ka, kay puhan mo man na magpasikat. Awinda. Pangyari yan sa kinabahan. Awinda, mala baga mo yan. Sige. Narumduman ko lang kaya sa Tabaco. So, plaza dyan, saksi mga tuga, kan sa tuya man na pagbibinata. Yeah. Saksi man dyan sa tuyang pagbibinata dyan ang City of True Love. Talagang iba. Pag dyan ka palang talaga, makakaukod ka mga tugang. Sige. Kung saan mga tugang binistaw ining sospechado na si alias Miko, sarong 58 anyo. Kung saan sigun sa Tabaco City Police Station, pinabakalan mga tugang ka sospechado ang pusher buyer ning sarong sachet na pinagtutuburan ng Shabu kang magkabinalyuhan na po mga tugang ning item. As in by bus money, tulos po ining inaristar. Kung saan mga tuga, sigun sa report, na-recover sa iyang po kung mas o menos 2.3 gram ng Shabu na nagkakantidad po mga tugang ng 143,000 as in iba pa po na drug items. Kung saan ang suspechado mga tuga, tulos na dinara sa hipatura po kan pulisya para po sa magkakanigong disposisyon. Siring man iyan mga tugang dyan sa Banwaan po tabi kan talaga. Yeah. Na-aris naman mga tugang sa sarong para tricycle driver mga tugang na nagsisistema po ng illegal na droga. Good morning man dyan po tabi sa Daraga Municipal Police Station. Magayon ini mga tugang na mga pagkaka-arrestal po kayo na mga may kinaaraman po sa illegal na droga. Inot na inot, ini po dyan sa siyudad ng Tabaco, dakulang bagay mga tugang ang pagkaka-arrestal kayo na yun. Kaya, ini po na lugar na ini, sabi ko na nga harani po tabi sa eskwelahan. Ang tendency po mga tugang, so mga nagkakarelasi dyan, pwede siya po mga tugang na maging parokyano. Kaya, pwede siya na maging parokyano po ninda ini. Anong mangyayari? Pag nagka-Arabic na po ini, dyan po magpupuuna po ang dakulang problema. Tabati ang Banwaan ang siyudad po tabi ng Tabaco, until now ang mga reported incident mga tugang dyan nakaka-alarma. Dahil patabi dyan na dagakop tabi sir COP is para ni COP so aling daraga Cirillo, alam ko ang last name Cirillo, nalingawang ko so Edmond Cirillo, hali po ining daraga sa daraga ini nagkaigwan ng balasahan magayon ta dyan na siya sa sadiri niya po tabi na siyudad, dyan na po tabi siya nag-survey. Sana saro sa mga maadakop na po mga tugang, ini po na nag-ooperar po dyan na mga
snatcher, last bag, ito sa mga ano, so mga nakaagi po mga tugang na siguro so last bagang during the time pa ito kang sinundan niyang COP. Pero gusto tang i-address po ini sa bago po na administrasyon kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo na sana po tabi matungkusan na po tabi ng problema dyan. Tungkol po sa mga kawatan dyan sa siyudad po tabi kan Tabaco. Lalo na ngunyan na approaching po kita sa Christmas season. Sana naman matungkusan na po tabi ang problemang ini na mga siring po kaning insidente po tabi dyan sa siyudad ng Tabaco. Nahiling taman po mga tugang mga kapulisan dyan, nakataltag man sa mga matatawong lugar, pero kulang na kulang po tabi. Kaya kulang na kulang po tabi. And siguro, sabi ko na nga, pinagpa-pattern man siguro inikan mga kawatan. Kapag duman si pulis sa sa Orinatan, gigising dama, lalo na pag rush hour, dahil po pinagbago din sa siyudad ng Tabaco. Lalo na po pag rush hour, iyo po tabi ang sitwasyon. Dahil na nga masabutan dyan kung ano nang gibuhon na rerouting mga tugang kung saan na para yun ang bihikulo. Dahil na masabutan mga tugang kung ano ang gigibuhon na rerouting dyan kung saan na para gihon sa bihikulo. Tangani po mga tugang, dahil po tabi magkausan ng trapiko po dyan tabi sa siyudad mismo. Sa pinaka-business district mga dyan po sa pinaka-siyudad po tabi kang Banwa, kang siyudad ng Tabaco. Kasi ini po mga tugang, ni-address ta is because nahirap po kita kada bes po tabi na nagkakaigwa po minaroon si kita mga tugang na mga reported cases na igwaning hinablutan, igwaning linaslasan ng bag na estudyante, minsan nga mga senior citizen, nabibiktima po tabi kang mga kawatan dyan po tabi sa siyudad ng Tabaco. Kaya maganda ko lang hagyat po tabi ini. Dyan po tabi sa tuya po tabing mga kapulisan together with the PSO na matungkusan po ini. I'm sure igwaman po sinda dyan yung mga plan. May mga pigplano naman sinda po mga tugon ng mga lakdang nagibuhon. Pero as of now, dari day pa nagiging epektibo. Kaya dako lang agyat po ini kay si Cirillo. Ini po tabi na bagay na ini na nagiging problema po tabi dyan sa siyudad ng Tabaco. Good morning man sa Snappy na chief na PSO Daraga, si Police Lieutenant Colonel Gilbert Otiban, na talaga naman na yaon man po mga tugang an sa iya na pagmamauot na mapakahayman po tabi ang Banwaan kan Daraga. Very snappy and very energetic na pamayo po mga tugang kang PSO Daraga. Mabuhay po tabi ka mo dyan sa Banwaan po tabi kan Daraga. Dakulang pasalamat ni nailing ko sa FB post ni Chief Gilbert Otiban. Sa iyang pasalamat, naging peaceful, naging matuninong po mga tuga, peaceful. So pag-celebrate po ka na town fiesta dyan po tabi sa Banwaan kan Daraga. Kasi alam mo pag araw po kayo sabi to na nga every time na nagkakaigwa po ng dakulang pagtiripon, dakulang afasyon ang sarong Banwaan,
ang sarong lugar, magabat po na pa sa nun ini. Not only po sa lado po kan PNP, siyempre katuwang po diyan permi ang PSO. Diyan po sa Banwaan Candaraga, nailing ka po na si Police Lieutenant Colonel retired Police Colonel Lieutenant Gilbert Otibar. Yaon po, bako siya na siya nagkukuman. Dahil siya na siya nagpaparasugo mga tugang, pati siya po tabi nagbabalan. Pati po mga tugang siya nagpapauran. Tangani po na tangani po na pakarayon po ang sitwasyon diyan. Kung ano man na sabi na nga ni anytime, mas ngaya banggi, nag-uuran. Talaga ngayang minaapod kini. Mina ako dir po tabi. Iyan po ang nahiling ka po mga tugang na magayon na ehemplo mga tugang. Maski puro pa paano iba po ning pagbabago. Sabi ko na nga sana maulakitan po di. Maulakitan po tabi ang sa iyang mga personahe. As of now, nahiling ka naman na disiplinado naman. Disiplinado naman po mga tugang. Kung mga nakaagi po bagang mga nakaagi po tabi mga tugang naldaw bulan igwa kita ni mga nababalitaan mga tugang na miyembros po tabi ka PSO Daraga na medyo may mga isyu kaya pero kan tuminaw naman si Chief Otibar nahiling taman mga tugang na sa iya po na sabi nga ni Colonel, iagi sa iyan sa maray na orolay. Ano man na bagay ngayon mga tugang, kapag inagi sa maray na ororon, magayon ang pagkakaliwasan. Sabi nga ni kang iba ng mga amigo ta, ang maray ngayong ororon, nakakahoros ngayon ng kalso. Kailing mo na. Kailing mo na yan. Pero mabuko sa pagkaraw, ang Banwaan po tabi kan talaga. Medyo nahiling ka. Namamatian ka naman po mga tugang. Ang pagbabago. Pero sadly, nag-aagad ni nag-arapot, kaya ngayon yan mga tugang, ang mga nakatukaw po dyan sa LGU kan Daraga is mga acting si Mayor Awin Baldo. May kinahampang po ini mga tugang na kaso sa ngunyan. Pero sabi ito na nga ini po na kaso na pinaghampang ni Mayor Awin, arog kan dati, dahil niya po tabi dudulagaan. Kaya po tabi ngunyan, yaon po siya nakakunkon sa Tamalig Municipal Police Station. Siguro naghalat pa po tabi ning naghahalat pa po tabi ning order. Kung ano rin po ini tabi mga tugang, ibabalyo po dyan sa Metro Manila. Para po tabi sa iya man na hearing. Kaya halatun pa na lang. Although medyo sabi ka na nga kang nakaagi po na pagsilibrar kan town fiesta dyan na matitaman po na medyo mamundo. Kaya medyo mamundo po mga tugang, maski so iba pagtatry po ninda na maging maugma, alagad po mga tugang day po magtatago mga tugang na iba man po kan panahon na si Mayor Awin Baldo mga tugang ang alkalde po kan Banwaan Candaraga. Kaya day man po iyan mahali po sa satuyo mga kababayan dyan po sa Banwaan Candaraga na nagsilibrar po kan kapiestahan na wala po tabi ang alkalde. Kaya so mga nagkakapira niya itong mga kababayan dyan,
mamundo po sinda kang kapiestahan. Pero sabi na nga ni, lilipas din yan. Kaya, ang anuman na bagay mga tugang, malipas man po yan. Siring po iyan mga tugang kan, siring iyan mga tugang kang pagmundo po tabi kang mga albayanaw. Kaya, dahilan po mga tugang digdiman sa kinatubang po mga tugang ni Governor-elect Noel Rosal, and kan sa iya po tabi na agong. Siring man po iyan kaya. May mga namumundo, pero ang pigawalat po mga tugang na tataramon po ni Governor-elect Noel Rosal, kalma na po kita. Sinda po, magibupan po ning paagi, sabi na nga ni, legal na paagi, at ngani po mga tugang, na mapakarahay po tabi yan. Dahil po tabi, sabi na nga ni kang iba kasuba duduman sa satuyang programa rin, kasubawang aga, nata nga yata sa ibong kang mga panggagapo sa magagom na Rosal, mas lalo lugod ngayon pigpapadaba kan mga albayanaw. Sabi yan sa reaksyon mga tugang, duman sa satuyang programa kasubawang aga, nata nga yata sa ibong ngayaton nyo kan mga paggagapo ngayong mga isyo kay sa magagawam, lalo lugod ngayon na nagkukusong ang pagsuporta kan sa tuya ngayong mga kababayan, kambilog kang mga albayano. Kaya kamo na po tabi, sabi ko na gani, kamo na po ang magati dati. Diyan po mahiling ta, diyan po tabi mahiling nindo. Kung anong klase po tabi na ano po kini, ama kan probinsya po tabi, ang sarong Noel Rosal. Sa ibong po kayan mga tugang na pigsasabi kang iba, pigpapaluyan bot kang iba, nga itong mga kababayan, wala naman ngayon. Dahil naman ngayon makakabalik, dahil na ngayon makakakapot ng ano pa man na posisyon. Lalo lugod mga tugang ading, lalo lugod mga tugang na pigpapadaba po tabi. Sabi ko na nga ni, arog talaga gayud kayan kapag marahay ka, pinahiling mo na marahay kang leader, talagang ang pagsuporta sa imo. Paiba man po mga tugang ani. Malisay nindo mga tugang, ngunyan po na napaharani ang eleksyon. Kadakot mga tugang na mga marariparo kita, and I'm sure narariparo man nindo, na may mga bagay mga tugang na kaya man siya ng gibuhon, kaya kaya man siya na palang gibuhon, kaya ito pakuta, natatangon yan siya na po mga tugang. Kaya natatangon yan siya na po tabi mga tugang iyang pinagigiribo ang mga nagkakapera. Siyempre, pasiguro po tabi sila. Kaya pasiguro pa na pirme. Kaya pag ipinanao mi ngayon kang panahon, kapag araw ng ginibo mi ngayon kang panahon, na halawig pang eleksyon, pwede siya pa iyan na malingawan kan mga kababayan. Kaya, iyan po mga tugang sa pinag-aapod na mga style mga tugang, kan mga magdumaugong. Kaya, iyan po mga tugang, ansaro sa mga mahiling nito, mariparo nindo. Kasi, reparuhan nindo, kasi ilingan nindo, atid-atid nindo mga tugang kung ano iyan na pinagsasabi ta. Pero magayon talaga ngunyan, sabi kang iba, magayon ngunyan, tatalaga ngayang wala tuo ang pagtaoning ayuda. Tama man iyan. Kung kamo po ang matatauhan, kamo po makasabay sa listahan. Kuwaon sa na po tabi nindo. Kuwaon sa na po tabi nindo. Iyan po tabi, hali po iyan sa kabantang gobyerno. Kaya, wala po kamo ning sala dyan. Ang sumatutan, lugi pa nga ni kamo, lugi pa nga ni kita mga tugang, takasabay mangyari kita sa pagbayad kayan. Kaya kung if ever, makasabay ka mo sa listahan na matatawan, kuwaon sa na po tabi ninda.
Iyan po tabi, hali po tabi iyan sa kabandang gobyerno. Itigbubulos lang po tabi iyan. Kaya, dahil po tabi pagsayumahan. Kundi, ang sabi tanang magtaga ikmat po tabi ka mo. Tagabus-gabos ng mga panuga, mga tugang, ngunyan po na nagrarani po ang eleksyon, pwede sir na naman po tabi nindong madangog iyan. Kaya, pwede sir na po na naman nindong madadangog iyan. So dati na po nindong nadangog kan panahon, madadangog na naman po tabi nindo iyan. Kaya, kamuman po tabi, nasa sa indo na po yan. Kaya, nasa sa indo na po yan. Kung maniniwala, magpapabola pa kayo. Kaya, kung totoo son mga tugang, kaito patutaian po mga tugang. Kung gusto talaga nindang pakarahan yun, mga tugang, ang mga bagay-bagay, ang may pinaaraman po mga tugang sa ikatadyan, kan sa tuyang mga pabuhay-buhay po tabi, dapat ko na kayo, nagibo na po kaya. Kundi sabi ta na nga may mga nagkakapira po mga tugang ng mga politiko na naog masinda mga tugang na dakol po tabi ang nagtitios. Katotohanan niyan po, that's the sad reality po mga tugang. Mas naugma po sinda na dakol ang nagtitios mga tugang. Kaya yan po, sa paagi kayo ng mga arugta po na nagtitios. Diyan po sinda nakakakuha po tabi ng boto. Diyan po kita sa paagita po, sinda po tabi, nakakakaigwa po tabi ng posisyon. Lalo na po duman sa mga nagkakapirata ng mga kababayan na firmi na sana po tabi pigtutugaan. Kaya sabi ta na, kamo na sana po tabi ang magatigatid kaya. No need to mention mga tugang kung sa rasa ini. No need to mention mga tugang kung sa risay po ini. Kamo na po mga tugang bilang kamo po tabi, di paruha po tabi nindo. Ini po tabi na pigsasabi ka. 3 minutos mga tugang, makalihis ang alas 11 ng pagkaaga. Oy malohiloy na kitang mapaaram po dito sa logo sa tuyong programa. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Ay sa liwat sa pangalan po tabi kan bilog na pwersa kan Bicol Net TV. Ay siyempre sa Panginoon po kan sa mga station manager maestro SM Nelo doon. Siyempre sa pangalan po tabi kan sa tuyong mga katuwang dito po sa loob kan sa tuyong programa. Siyempre sa pangalan po tabi ng mga boss na padagos na gantabay, padagos po nagsuporta, padagos po nagpapaabot ng pagtitiwala. Maraming thank you. And siyempre, ako man po tabi ang sa inyong nakasabay, dahil iba, ang sa inyo po tabing amigo, ang kasarang. Kung may mga tungkol na gibalagad ng kami o kung may mga distalinghadong trabaho. So, may kinistay mga tugang at your service. God bless all right. Keep safe dito lang dyan. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Monday. Hoy, iringan po kita nilalay sa aga. 8 to 9 in the morning. Sa programang Servisyo ang Sinuriparaw. Kita mo na ginalay po mga tugang. And matukaw. If ever day pa po tabi available si Sir Mox. Yeah? Kita po muna ginalay ang magsasabay-sabay. Alright. Bye-bye. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara.
ay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano, worldwide.